Baayoreka amashemererwa g'amaani bwanyima y'okutunga amakuru aga Biishopu wa kashatu owa North Ankole Diocese origire kutooranwa Rev. Canon Alfred Muhoozi obaire ori Saabadiikoni wa St John's Kinoni Archdeaconry, omureeberezi nibwo bumwe. Sky TV yaahikaho omu mwanya ogu kandi Abakristaayo abatari bamwe na bamwe baayoreka amashemererwa gaabo ahabw'amakuru aga. Ahu twahikire aha mwanya ogu twashanga Abakristaayo baahikire aha mwanya bari omu kutendereza n'okusiima Ruhanga ahabw'amakuru marungi. I got a Savior, His name is Jesus. I have to worship Him and praise the Lord. Nuwagaba Kajuga ori mukuru w'eishomero erya Buremba SS yaasiima Ruhanga ahabw'okutooranwa kwa Rev. Canon Alfred Muhoozi kandi yaagira ngu emirimo mirungi ei ayotsire naakorera Ruhanga niyo emureeteire kutooranwa. Nintabaaritsya Rev. Canon Alfred Muhoozi ahabw'okutooranwa nka Elect Bishop wa kashatu wa North Ankole. Nitumushabira ngu ahabw'emirimo ei akozire gye omu North Ankole nka Canon, Mukama amukwatize kimwe amuheereze amaani g'okwebembera North Ankole nka Bishop waayo omu myaka ei arikuza kuba atoorainwe. Nitumwendeza obuhanguzi burungi. Omuringo nigwo gumwe, ori Chaplain w'eishomero eri nawe yaagamba aha Rev. Canon Alfred nk'omuntu oyotsire ari omuntu wa Ruhanga kandi omurokore ow'omutaano. Tutabaritsa Rev. Canon Alfred Muhoozi ou Ruhanga atooraine nka Bishop wa kashatu ow'obureebezi bwaitu obwa North Ankole. Canon Muhoozi n'omurokore, omubuurizi w'engiri murungi, omuntu orikukunda abantu kandi arikukunda entunguuka. Mbwenu nituhamya ngu Ruhanga omutoraine n'omwesigwa kandi naija kumukozesa omurimo murungi omu bureeberezi bwaitu. Nitumwendeza ebirungi kandi nitumutabaaritsya kandi nitushaba ngu Ruhanga agume amwebembeire omu murimo gw'obuheereza. Ebyo bikiri aho, Isaac Tumukunde ori Principal wa North Ankole Technical Institute nawe yaasiima Bishop Stephen Namanya ahabw'emirimo mirungi ei akoreire obureeberezi omu bwire obu aherize ari omureeberezi. Nintwara omugisha ogu omu izina ry'abeegi, abashomesa hamwe na members ba board kutabarutsya Bishop otoorainwe omusya owakushatu Canon Alfred Muhoozi. N'ahabw'embabazi nitusiima Mukama ahabw'okutoorana kutyo kandi ninsiima Bishop waitu oriyo naaza kuhuumura Right Rev. Stephen Namanya ahabw'emirimo ye mirungi munonga ei akoreire nati n'obureeberezi bwaitu bwa North Ankole kandi niinyendeza Canon Alfred Muhoozi n'omukyara obuheereza burungi n'okukoresibwa gye omuri Mukama ari omuhwezi waitu. I want to congratulate the Right Reverend Muhoozi Alfred for having been appointed and elected as our bishop, the newly elected bishop. Congratulations. Abeegi abatari bamwe na bamwe abagambaho na Sky TV nabo bayoreka okushemererwa kw'amaani bwanyima y'okutunga amakuru marungi aga. I am very excited and I take this great honor to congratulate the new Bishop of North Ankole, Right Reverend Canon Alfred Muhoozi, whom God has chosen, and we as the youth, we hope that his work will raise the spiritual grounds of the youth, and we pray that may the Lord God who has chosen him give him his Holy Spirit to guide him such that he can perfect his duties. I congratulate Reverend Alfred Muhoozi, who has been chosen to be the Bishop of North Ankole, of North Ankole Diocese. Bishop-elect Alfred Muhoozi akazaarwa ebiro 9 by'okwikumi omwaka gwa 1972 kandi ahu atooraneirwe kuba niwe yaaba Bishop wa kashatu ow'obureeberezi bwa North Ankole Diocese abaire ari Archdeacon wa Kinoni Archdeaconry omu bureebezi nibwo bumwe kandi ogu aine omukazi n'abaana bana otaireho n'abaijukuru babiri. Rev. Canon Alfred Muhoozi naija kuteebwa aha ntebe y'obwa Bishopu bwa North Ankole Diocese ebiro 26 by'Okwakataano omwaka ogu ahari Emmanuel Cathedral omuri Rushere, Kiruhura District. Amakuru aga gashakwa Job Kato aba Sky TV ag'enshonga omuri Kiruhura. Job Kato ab'amakuru ago.